Provoca deseo que conversación brillante nunca podría provocar. Hoy vas a descubrir el mapa completo del poder del silencio magnético. Vas a entender por qué hablar mucho mata atracción. La psicología profunda de por qué silencio crea deseo. Los 5 tipos específicos de silencio magnético que puedes cultivar. La diferencia crítica entre hombre ansioso verbal y hombre magnéticamente silencioso. Y, más importante, cómo desarrollar confort genuino con silencio que viene de presencia, no de frialdad.